Ma bi xêr, şarê ma Dêrsim ra, welat ma o rind o şîrin, delal ra. Ma bi xêr. Şima zonê ma sey embazên Zazayên Xoser, Dêrsim id nê rojê zonê dinya, zonê mayanê dinya bimbarek kên, wertê mîyon şarê xwu id, itya Dêrsim id Mamekî d. Ma nizdê jo aşmo, jo mangi kar û xebatê na şew verdewam kenî, berdewam kenî. Ina şew ma dekotişê şew de pere û pul nîyeno waşte çi kes ra, ma şima pîrû dawetê ina şew ke. İyi günler, değerli izleyiciler, sevgili takipçiler. Biliyorsunuz biz yaklaşık bir aydan daha fazladır ülkemizde, ilimizde, bu şirin coğrafyada, Dersim'de Zaza Ana Dil Günü, daha doğrusu Dünya Ana Dil Günü etkinliğini düzenlemişiz, düzenliyoruz, çalışıyoruz. Tek tek insanımıza dokunuyoruz ve çalışmalarımızı anlatıyoruz. İnsanlarımızı bu ayın 16'sında Cuma günü saat 19.30 ile 22.30 arasında Dünya Ana Dil etkinliğine herkesi davet ediyoruz. Buyurunuz, geliniz. Etkinliğimizin girişi ücretsizdir. Halkımızın dayanışmasıyla, bizlerin fedakarlığıyla bu gece düzenlenmiştir. Herkesi bu etkinliğe, bu geceye, Dünya Ana Dil Günü'ne davet ediyoruz efendim. Zazayê Xoserî olarak hepinizi davet ediyoruz. Bu güzel coğrafyada gelin, özgürlükler içinde, barış içinde, sevgi ve saygı çerçevesinde herkes kendi ana diliyle, kendi rengiyle kendimizi, tarihimizi var etmeye devam edelim efendim. Saygılar, sevgiler, hürmetler.